Miren nada más lo que está pasando en relación a esta candidatura de Margarita Zavala, la Calderona, la esposa del enano genocida. La verdad es que, por lo menos, raro sí parece. Resulta que terminó siendo la candidata para una diputación federal que más votos tuvo, no en la Ciudad de México, en todo el país. Pero es que la diferencia que hay contra el tipejo al que le ganó la elección es muy grande. Cuando menos raro sí que está. Y obviamente, pues los adoctrinaditos están bastante enojados y dicen que hubo fraude. Yo creo que, fíjense, están pidiendo que se cuente, ya se contó, pero que se cuente voto por voto, casilla por casilla, que es la forma, ¿no?, que conocen ellos. Bueno, yo creo que si hubo fraude, no lo van a encontrar en las papeletas. No creo que haya sido ahí, o sea, no creo que haya sido en los conteos, no creo que haya sido la captura de las actas o todo esto, no. Más bien creo que fue en el acarreo de gente, en el que compraron muchos votos, y eso pues difícilmente van a poder encontrarlo en un voto por voto, casilla por casilla. Es muy raro. Miren, ahora les leo una nota, porque el primero que salió con esto, a ver, es que, ay Dios mío, aquí es muy preocupante el asunto. A ver si me explico. Sí, apesta a que está muy raro el asunto, apesta, es muy raro. Debería investigarse, sí, por supuesto. La Calderona, después de que salió corriendo para la elección de 2018 de la candidatura presidencial que obtuvo con firmas falsas, pues da mucho que pensar. Pero luego el primero, eso es lo curioso, el primero que lo denuncia es un impresentable. Es como el que grita ¡al ladrón! ¡Al ladrón! Me refiero al delincuente Pigmenio Ibarra, defraudador de Hacienda, no paga impuestos, le otorgan créditos desde presidencia de DAS, o sea, corrupción a tope, a tope. Él es el que denuncia. Y pues la verdad es que debería callarse. Fíjense, en su denuncia hace por ahí mención del tema de las firmas del cártel que pretendían el par de delincuentes Calderón hacer partido, México Libre. Cierren la trompa, gente de Morena. Aquí hay un video en este canal, no lo voy a buscar ahora, pero si quieren me dicen, en los comentarios me dejan, a ver, yo quiero verlo. Aquí hicimos un video, me parece que en el año 2018, 2019, por ahí, donde con la fuente del INE, página del INE, actas del INE, queda demostrado que Morena obtuvo su registro con cientos de miles de firmas falsas y se las regresaron. Hizo lo mismo que la Calderona. La Calderona, no me acuerdo qué cantidad de firmas eran las que se necesitaban para el tema de la creación de su partido, pero pues le echaron para atrás muchas. Y también para la candidatura independiente, ¿se acuerdan ustedes? Bueno, el tema es que me parece que eran como 900,000 firmas para eso de la candidatura independiente. La Calderona alcanzó aquella ocasión las firmas, pero presentó cerca de 2 millones. Le echaron para atrás más de 1 millón de firmas. Eso mismo hizo Morena, presentó firmas muchas, o sea, no sé, eran 500,000 las que necesitaba. Y pues presentó a lo mejor 800,000, pero 300,000 o 250,000 eran falsas. Entonces, de la misma patita cojean. No estoy mintiendo, Sé que va a haber adoctrinaditos que digan, pues muéstralo. Se los voy a hacer de manera personalizada. Ustedes coloquen aquí en la descripción del video, más bien en los comentarios, coloquen, yo no te creo pero pese a que les pase el video, sé que no van a creer. Pese a que estoy mostrando pantallas del INE, es más, me voy paso por paso, les digo, tienen que anotar aquí en la página INE, y luego se van acá, y luego se van a esta parte, ahí, lo hice como tutorial de la propia página del INE, y ahí aparecen es que no recuerdo exactamente, pero son como 200,000 firmas falsas de Morena. O sea, hicieron lo mismo, presentaron como un 40% de firmas falsas, lo mismo. Pero bueno, el caso es, regresando al tema, pues es lo mismo, ¿no?
Es lo mismo, suena a fraude y pues obviamente los aplaudidores están bien indignados, mostrando ahí que la Calderona hizo fraude. Esta pobrecita perdió, pobrecita. Es que los bots no votan palerita. Pero bueno, este es lo que les decía. El Pigmenio Hidalgo también, al que le ganó, acusan fraude de Margarita. Gané por 20 puntos, responde Zavala. Les muestro los tweets. Epigmenio dijo lo siguiente: sin envanecerse con la victoria que hay preservar, sin negar la derrota ni los errores que a ella condujeron, sin dejar de sumarse a la exigencia legítima de que se investigue el aplastante triunfo de Margarita Zavala. Así hacemos de defender. Qué mal escribe Epigmenio, yo andaba borracho. La 4T, ¿les parece? Bueno, porque habla de eso. Y después publicó otro. No sé si está aquí. Aquí dice, es que no aparece el segundo tuit, pero dice aquí. Y en un segundo mensaje, Epigmenio Ibarra dijo: abundan las denuncias sobre el inusual número de votantes que en todas las casillas votaron por Margarita Zavala. Eso es lo más raro. Su tal México Libre y los testimonios de sus mítines de campaña no acreditan el enorme arrastre que demostró en las urnas, dice el Epigmenio. Y luego también Javier Hidalgo, por ahí tuiteó algo porque no le gustó. Aquí está. Si me preguntan, ¿hubo fraude en Miguel Hidalgo? Respondo sí. Calderón y compañía volvieron a hacer fraude, porque cuando se hace con dolo y engaño, ahí hay un fraude. O sea, él está diciendo que a lo mejor no fue ni comprando votos, ni con malas capturas de los datos, sino que llegaron y engañaron a la gente y que para eso para él es un fraude. Bueno, pues ellos hacen lo mismo, ¿no? Y contestó la Calderona, que esto es lo más grave, fíjense. En respuesta, la propia Calderona le contestó que no hubo fraude, pues obtuvo más de 110,000 votos, es decir, le ganó por más de 42,000 votos, lo que equivale a 20 puntos de ventaja. Este es su tuit. No, señor Javier Hidalgo, para diputados federales obtuve más de 110,000 votos. Le ganamos a usted por más de 42,000 votos con más de 20 puntos de ventaja y se recontaron los votos. Por cierto, también se ganó la alcaldía. Respete la voluntad ciudadana y trate de ser demócrata. Es muy raro y sobre todo ella que no levantó. A mí eso es lo que me causa mucha duda. Ella no levantó en su campaña cuando quiso ser presidenta. No levantó, tuvo que abandonarla. Ese es el punto. Entonces me parece muy raro que ahora haya sido la candidata que más votos tuvo para Diputación Federal en todo el país. Es muy extraño. Cuando menos es muy extraño. Pues luego, sabiendo que está casada con Calderón, el máster de los fraudes electorales, pues a lo mejor aplicaron las que se sabe su viejo. En fin, ahí se los dejo, vamos a ver qué pasa. Difícil, ya le dieron su constancia de mayoría. Esto quiere decir que el INE ya pasó por alto todo lo demás y entonces difícil, ella va a ser diputada federal. Ni siquiera fue pluri, llegó por la vía del voto al Congreso. Saludos, compas. YouTube nos hace clasificar los videos que subimos para que puedan ser publicados. En esa clasificación nos indica que los videos relacionados con el crimen organizado no se van a mostrar en sugeridos y no enviará notificaciones cuando sean publicados. Por eso, para poder verlos tienes que ingresar al canal y buscarlos. Todos los días subimos videos con esos contenidos. No olvides que ya abrimos un nuevo canal, Personajes México 2, ve a él dando clic en la pantalla final de este video donde dice, mensaje importante, y suscríbete.